Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Wassalatu wassalamu ala man nasakha dinuhu adyanal kafarati wat talihin, wa ala alihi wa ashabihi alladzi kanu yatamassaku syari'atuhu salihin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalba mayyita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Para hadirin, ureuëng syiek lôn, jamaah pendengar yang dimuliakan Allah, ubena banbandum lapisan garisan puja dan pujoe saban sare tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Walau terkadang-kadang geutanyoe selaku hamba Allah mengakui ataupun tidak, menyadari ataupun tidak, selalu melakukan perbuatan yang menjadi murka Allah. Akan tetapi Allah yang bersifat Rahman, Allah yang bersifat Rahim, selalu oleh Allah membukakan pintu-pintu keampunan bagi hamba yang mau bertaubat kepada Allah. Kemudian salah ma'as salam tameulakée bak Allah agar senantiasa Allah curahkan, Allah limpahkan kepada sang kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari saboh leumbah neupeunan deungon leumbah jahiliyah keupada saboh daratan, yaitu daratan nyang Islamiyah. Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan keupada satu tepi pantai nyang berubudiyah keupada Allah. Kemudian salah ma'as salam tameulakée bak Allah beuneupeutrok pula kepada al sahabat beliau, kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Tasadari ataupun tidak, taakui ataupun tidak, dikala donya neukeuneuk peukiamat lé Allah, lagée tamsi rumoh talheueh, barang nyang lagak, barang nyang mahal, barang nyang beurharga, leubeh awai tapinah saboh deumi saboh, saboh deumi saboh. Tinggailah barang-barang murahan, tinggailah barang-barang nyang hana meuyum, sigoe tapeuruntoh deungon rumoh. Beugitu juga donya, leubeh awai neucok pulang lé Allah keukasih-keukasih-Nya Allah. Leubeh awai neucok pulang ureuëng-ureuëng nyang neupeumulia lé Allah, ureuëng-ureuëng nyang jroh bak Allah. Tinggai teuk geutanyoe nyoe, peureuté-peureuté nyang seulalu beurgeulimang deungon desya. Ureuëng syiek lôn, bala nyang paleng rayeuk taakui ataupun tidak, bukan tsunami. Bala nyang paleng rayeuk bukan gempa nyang pernah menimpa Pidie Jaya. Bala nyang paleng rayeuk bukan puting beliung. Tapi bala nyang paleng rayeuk taakui ataupun tidak, mautul alim, mautul alam. Meninggalnya para ulama, satu malapetaka yang begitu besar. Hilangnya ilmu, hilangnya lampu penerang lam kehidupan. Keujeuet ureuëng syiek lôn, kamoe para teungku-teungku dan guru kita para alim ulama, ibarat lampu nyang neupeuduek lé Allah. Na lampu nyang kadang-kadang hu lam kama, han ék ipeuhu bak ureuëng ramé, tapi lampu nyang neupeuléng lé Allah, lampu nyang na bak simpang, nyang peungeuh ubena seulingka umat manusia. Walaupun lampu nyan di Jeunieb, tapi ék trok hu rata peulosok Aceh. Mak ureuëng syik lôn nyang berbahagia, meunyoe meunan, 10 jaroe ateueh ulée, bak mak lôn, ayah lôn, abang lôn, bék rôh geutanyoe lam keulompok caci maki alim ulama. Bék rôh geutanyoe lam keulompok ureuëng nyang meuhina para ulama. Bermacam cacian dikomentar keupada almarhum ayah di Jeunieb, tapi Allah neupeudeuh bak bansa Aceh. Neupeudeuh bak bansa mulia bansa Aceh. Begitu banyak orang yang salat jenazah beliau. Masjid Raya Baiturrahman peunoh. Jeunazah trok Padang Tiji neupuwoe tamong u Kuta Krueng. Dari Padang Tiji ureuëng dong binéh jalan tanpa diundang, tanpa dipeurintah. Neudong binéh jalan meuriti sampoe trok u Kuta Krueng menyambut jeunazah ayah di Jeunieb. Komplek Kuta Krueng peunoh salat jeunazah jam 11.30 malam. Kemudian hampir poh 1 kureueng komplek Mudi Mesra juga peunoh salat jeunazah beliau. Kemudian geupuwoe u Jeunieb dari malam beungoh sampai jam 12 siang peunoh salat jeunazah. Allah ingin membuktikan beliau itu orang mulia. Apakah kita yang menghina beliau, yang mencaci maki beliau? Ék na trok ureuëng dub nan jak bak tanyoe, sang teungku lôn rasa beutaundang that. Tajok seudeukah tayue jak hana soe jak. Maka lôn mohon bak abang-abang lôn, lôn mohon bak aduen-aduen lôn syedara, bék rôh droeneuh ureuëng caci ulama. Allah menyatakan, "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Nyang yö keu lôn kheun Allah itulah para ulama. Allah neupeumulia alim ulama, Allah neupeumulia para ulama, tapi pakon tanyoe peureuté paak-paak nyoe, beuhe tahina tacaci maki alim ulama. Maka 10 jaroe lôn mohon bak mak lôn, bak kakak lôn, bak ayah lôn, silahkan berpolitik, kita punya hak, tapi bék sampai mencaci maki alim ulama. Nyoe tanyoe nyang na tinggai di keumukiman Beriweuh nyoe, Peutra Lumpang Tutong, umumnya gampông nyoe tanyoe. Ada para ulama yang Allah kirim di tengah-tengah kehidupan tanyoe, tapi kadang-kadang kita tak mengenal siapa itu para ulama. Teubayang tanyoe ulama nyan beumeucéh ngon jubah watée uroe. Teubayang tanyoe ulama nyan beumeucéh meusurban. Teubayang tanyoe ulama meucéh beurayok jenggot nyang tebal. Tidak, Bu. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, tapi ulama kadang punya jenggot. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, terkadang ulama juga punya jubah. Bukan tiap-tiap bersorban ulama, terkadang ulama punya sorban. Lalu siapa para ulama? Rasulullah neutanyong bak Jibril bak saboh uroe, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, "Qala hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di tengah-tengah kehidupan umat gata dunia akhirat. Ulama tukang peubleuet mata, taturi keubeunaran, taturi keubatilan. Tumboh tanyoe lam dewasa kita mengenal mana yang hak, mana yang batil. Tumboh kita dewasa, kita paham tentang salat, syarat sah, fasik, rukun ibadah kita paham. Tateuoh cara peusuci pakaian, tateuoh cara peusuci ié aneuk miet nyang na i rumoh. Nyang peubleuet mata teuh nyan, nyang keu nyan ulama. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah mereka-mereka yang mengenal para ulama. Wal wailu liman angkarahum wa abghadahum. Dan celaka dan binasa mereka yang mencaci maki alim ulama. Keujeuet sigoe treuk, nyoe gurée tanyoe nyang na disinoe, nyang ka na balée, baik hana balée, ék geupeubleuet mata tanyoe, ék geupeubleuet mata aneuk-aneuk tanyoe, lôn mohon mak bék neuhina, bék neukheun sapeue mak. Leubeh-leubeh ayah nyang peubeuet aneuk na aleh ba. Seubeuna droe wajéb peubeuet aleh ba kon kamoe teungku, kon kamoe gurée, tapi nyang wajéb peubeuet aneuk mak ngon yah. Nyoe neudeungoe beugét, bék neuma aneuk keu peutupat urat rhueng tok. Neuma aneuk keu plôh-plôh beuron mantong, bék. Seucara huköm dasar kamoe hana wajéb peubeuet aneuk droe, hana. Nyang wajéb peubeuet aneuk mak ngon yah. Teuma timoh tanda tanya, teungku kiban kamoe peubeuet kamoe bandua ngon lakoe saboh lumbôi. Lôn peurumoh La Radu, lakoe lôn Wa Barku. Ilôn reudôk hana kuteupeue lakoe lôn kilat pih tan deuh. Gara-gara droe hana paham ilmu agama, tanyoe han glah tanggong jaweueb ngon Allah kareuna peurintah agama. Peurunoe aneuk seumayang 7 thon, 10 thon han item seumayang wajéb poh. Ho kamoe jak Teungku, neujak mita gurée aléh ba nyang ka neupeugét balée lam gampông, neujak jok beuet aneuk keunan. Keupeue? Nak glah desya droe ngon Allah. Inoe lôn tanyong bak droeneuh. Andai hana lé gurée aléh ba lam gampông, ci neuseuôt na pat tajak jok beuet aneuk? Watée hana pat tajak jok beuet aneuk, tanyoe meudosa tidak? Meunyoe meunan deungon na gurée na pat tajak jok beuet aneuk, glah desya tanyoe ngon Allah. Lôn tanyong, na meuyum gurée aléh ba umi? Oi, na meuyum? Na tom neuboh yum? Paraya ba. 5000 péng buleuen ngon geurupah aneuk jok bak babah bui. Kheun siat-at nyan, "Keupeue lé, keupeue lakée-lakée péng, hai kon kana badan dayah, kok jai péng." Pane na péng badan dayah, nyang na badan ulée tan. Nyang ku, dub na lah ibi péng, seb keu WC nyang seb keu pintoe. Nyang ka jeuet mak bék sagai-sagai neukheun nan deungoe umi. "Mak, kamoe Teungku hék that peubeuet aneuk droeneuh mak, kok jra mak. Ilôn ka lôn rasa mak, lam 2 buleuen teurakhir nyoe ka lôn peugét balée bacut pangwa. Nyoe reutak aneuk miet beuet, aneuk miet pangwa, aneuk manyak binéh pasi. Tajak beuet kan bée ureuëng, bée keureungkhong. 20 droe cong balée, 20 macam tangkurak. Kon mangat Teungku, hék that-that Teungku." Nyang ka jeuet guru paleng hék gurée aléh, guru paleng hék gurée aneuk miet TK. Nyang ka jeuet neuboh yum gurée aléh. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon, hayeue lom dosen ureuëng meujasa, lumboi sahayeue teungku di gampông, ureuëng nyang phon-phon peubleuet mata, lumboi sahayeue teungku di gampông, ureuëng nyang phon-phon peurunoe aléh bang. Lumboi sahayeue gurée aléh. Kata-kata takzim penghormatan yang mulia kepada para abu, para abi, abiya, abati, walid, walidi, abah, tu, ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian nyang na di gampông tanyoe dan sekitarnya. Kemudian saleuem hormat takzim yang mulia ukeue terhormat kepada Abu Imam Syik ban dua boh masjid, masjid tanyoe dan masjid bak simpang, alhamdulillah trok teuka bak malam nyoe. Kemudian penghormatan kepada imum gampông, Teungku Keuchik, Teungku Mukim, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur, bendahara, dan juga tak terlupakan unsur muspikanya, dan juga penghormatan yang luar biasa bak malam nyoe, cukup sempurna acara malam nyoe, dari protokol luar biasa, hampir pulang-pulang pergi Jakarta selalu tampil di Trans TV, dan juga yang membaca Quran juga qari nasional luar biasa, yang kasidah juga luar biasa, yang pidato biasa di luar. Mak, ayah yang mulia, neupeumeu'ah lôn teukeudi malam nyoe penyampaian tersentak-sentak karena faktor kelelahan. Ha, ka padub-padub malam dari tanggai 13, meujak-jak, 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 nyoe tiep malam, malam teungoh keudeh upaya bakong, meusambong-sambong jadwal sampai tanggai 27 buleuen 12. Jadi dakwah malam nyoe bék treb that-that. Nyang keujeuet ilôn pat mantong lôn dakwah, makin panyang lagu makin galak lôn. Kana teulat ék. Lôn kalon mak nyang na dakwah treb-treb di Aceh. Lôn thon nyang ka lheueh na agenda di Medan dua pat, 2 thon likot na agenda di Jakarta. Hana treb-treb dakwah. Sijeuem 4 puk, 4 puk ka trok u yum. I Aceh tapeugah haba sijeuem mupép-pép panitia saboh umpang. Nyan model teungku ka undang meubuleuen-buleuen telepon siat ka peugah haba. Alah dah keu ka ék kah u treungke, hana keu meunan. Jadi, ya, intinya dakwah peue sijeuem peue 2 jeuem talakée bak Allah beuna manfaat. Artinya, keu pribadi saya yang menyampaikan dan kepada tanyoe ban-ban. Nyoe malam nyoe tanyoe tajak keunoe tajak deungoe dakwah ta-eu Teungku Syukurullah, peue tajak buktikan cinta keu Nabi. Cinta Nabi. Meunyoe timang keuneuk peugah haba neupiôh, meunyoe hana sidroe-droe na woe. Mak, meunyoe memang cinta Nabi, bèk ilèe neuwoe sampai habéh, na pakat. Lôn malam nyoe walaupun i Pangwa hana teuraseng keunoe keuluwarga lôn cukôp ramé inoe, tapi lôn malam nyoe kon lôn jak keudroe. Hampir sithon u likot ka telepon lôn dakwah malam nyoe. Sang-sang kon arti hayeue that. Sithon na leubeh kureueng geujadwalkan dakwah bak malam nyoe. Lôn malam nyoe jamé mak, droeneuh ureueng po gampông, ureueng preh jamé. Maka meunyoe jamé gohlom geuwoe, ureueng preh jamé bèk ilèe geuwoe. Teukeudi awai geuwoe ureueng preh jamé, jamé gohlom iwoe, meuhi that tan adab tukang preh jamé nyan. Ha, na reuncana beudôh mak? Na meukarat jak woe mak? Peue malam, malam nyoe mak? Oh, Rabu pun sigoe buet. Meunyoe Jumat ilôn ka woe ju. Hai maksud lôn jak peucaya Yasin u rumoh meunan maksud lôn. Meunyoe meunan dakwah malam nyoe lam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanyoe tamaulid, maulid merupakan bentuk cinta kepada, tapi mak ayah, cinta keu Nabi bukan sekedar khanduri maulid. Deungoe beugöt. Maulid itamong lam bentuk cinta Nabi, tapi cinta Nabi bukan sekedar khanduri mau. Lewat peringatan Maulid kita membaca kisah berjanji, kita membaca tausiah tentang sifat-sifat Rasul, maka jadikanlah Muhammad itu suri tauladan lam kehidupan. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sungguh telah ada pada diri Nabi contoh yang baik untuk kita implementasikan dalam kehidupan siuroe. Oh. Gaséh sayang keu Nabi, kanlah arti maulid saja. Taikuti, tateladani akhlak Nabi yang mulia. Taikuti, tateladani akhlak Nabi yang mulia. Cok contoh bak Nabi untuk taba lam kehidupan siuroe. Yang pertama yang payah tacok iktibar malam nyoe. Kehidupan bangsa jahiliyah begitu biadabnya jahiliyah. Jangankan sesama manusia, binatang dak ada harga pada pandangan jahiliyah. Dikala hawa awaknyan keu asoe unta, unta tidak disembelih. Icok pideung, icok parang, ikoh asoe pha unta. Asoe ipajoh, dibiarkan unta terzalimi. Hawa keu asoe dada, asoe icang, dibiarkan unta terzalimi. Berkat lahirnya Muhammad, maka ada syariat terhadap binatang yang kita inginkan mesti disembelih. Meunyoe meunan, lheueh lahé Nabi, jangankan manusia, binatang tidak boleh kita zalimi. Sidroe sahabat surah tanyoe geupuwoe eungkot. Aléh putra lalée peurumoh, eungkot ipajoh lé miong. Beungéh peurumoh sahabat keu miong, geukurong miong lhée uroe lhée malam hana makan minum. Akhirnya miong maté. Neubeudôh sahabat neulapor bak Rasul, "Ya Rasul, pakiban peurumoh lôn dikurong miong lhée uroe lhée malam maté?" Nabi geuseuôt, "Peurumoh gata asoe nuraka." "Ya Rasul, na diibadat." "Ya Rasul, itaát keu lôn." "Walau diibadat, karena menzalimi binatang jeuet keu asoe nuraka." Meunyoe meunan tanyoe masyarakat gampông nyoe bak malam nyoe, mari udeb bék lé meu-ék lanya binatang. Nan deungoe peue hana? Kira-kira nyang duek nyoe tolong jujur bék sulet. Seulama udeb padum goe ka ipoh goe piang poh ucong miong? Ai Teungku, kok palak ku. Kupeugah bak ayah sinyak, "Hai ayah, hai, teungoh bak awai neujak u Pangwa neumita ulée paak. Meunyoe hana ulée paak, ulée-ulée droen bék trok keunoe lé." Ku hawa lôn asai geupah geupuwoe ka iteugom lé miong. Beudôh seutôt miong, takat miong, patah pha miong. Na peue hana? Jujur, nggak usah bohong ke. Mak ureuëng syik lôn nyang berbahagia, lôn tanyong bak droeneuh mak, eungkot nyoe eumpeuen miong? Nyoe, miong na akai? Soe peugah na? Miong hana a. Tanyoe po eungkot na akai? Tanyoe na akai lawan ngon binatang hana a. Soe brat hana akai nyang na akai tabandeng ngon nyang tan akai? Brat ilhab tanyoe ngon miong. Keujeuet malam nyoe peuringatan nyoe tanyoe blang luwah inoe. Itamong leumo gob lam blang, itamong kaméng gob lam blang. Bék cok parang jak tak leumo, bék cok parang jak koh geupunyueng kaméng. Na keujadian na, na neungieng teungku na. Geudrop kaméng, geukoh geupunyueng, geukheun bak kaméng, na ka teupeue hék that ucue macah. Allah ya Rabbi. Mak, binatang hana huköm jih barang hana akai. Nyoe teuhadab po binatang, deungoe siat keunoe. Leumo droeneuh, kaméng droeneuh ipajoh padé gob, ipajoh tanaman gob lam huköm nyan lagée manzilah ceumucu. Ipajoh padé droeneuh lé kaméng gob luwah 2 meter, 2 meter. Andai neukoh iteubiet padé inan 10 aré, wajéb bayeue ata gob 10 aré. Uroe nyoe lôn kalon lam keuhidupan ka kreueh su po binatang ngon po blang. Maksud nyoe peugah kon mah beutôi. Han kapageue, ci kapageue keuhai pajoh. Mak, ci jaweueb keu droen, bék kujaweueb ilôn. Di saat leumo ipajoh padé, nyang jak bak padé, peue leumo jak bak padé, peue padé ibot droe jak bak leumo, ci seuôt. Meunyoe leumo jak bak padé, nyang taikat, nyang meujak-meujak, peue nyang duek keudroe? Ah, wajéb ikat leumo. Nyoe tanyoe po binatang, ayah, mak, bék neupike zalém gobnyan meucéh poh gob, bék neupike zalém gobnyan meucéh fitnah gob, tidak. Binatang droeneuh zalimi ata gob, binatang droeneuh itoh ék leumo bak jalan, ijak moto gob meucupet ék leumo kuto moto gob, jak ngon honda ipo ucong jak krông gob, zalém. Muphom? Droeneuh neubuka pintoe bak traih keu na ék manok ceuret, kira-kira kiban hi neuh? Sigoe dua goe, lhée goe, supo manok lé nyoe. Meuricah nyoe. Barô ék manok, apalagi ék keubeue ka lagée bolu pék poreh raya. Hati-hati, nyang keujeuet malam nyoe nyang pertama ilée kesimpulan bék lé menzalimi binatang. Yang kedua, Nabi Muhammad sifatnya mudah memaafkan kesalahan orang lain. Nyoe beucemburu tanyoe. Karena hana arti peugah cinta keu Nabi, hana arti peugah sayang keu Nabi, meunyoe sifat baik Nabi tidak ada kita ikuti. Karena Nabi paling cinta kepada umatnya, umat yang memaafkan kesalahan umat yang la. Bak saboh uroe Nabi neuwoe bak saboh teumpat, neupiôh iyup bak kurma. Meunyoe surah tanyoe teungoh geumeudurui-durui, teungoh geumeuleupi-leupi. Yahudi ipantô Nabi, biasa Nabi neujak ngon para sahabat. Tapi bak watée nyan Nabi geujak sidroe. Maka idekati lé Yahudi nyan akan Nabi, ipeuduek pideueng bak takue Nabi. Peue kheun lé Yahudi, "Muhammad, beurakan sabe-sabe kajak ngon-ngon keu Muhammad, uroe nyoe kah sidroe Muhammad. Pideueng ka bak takue kah Muhammad. Meunyoe lôn tarek pideueng putôh takue kah Muhammad, ci jaweueb, soe bantu kah Muhammad?" Nabi dengan santai menjawab, "Tidak ada satu pun makhluk yang mampu bantu lôn, kecuali Tuhanku yang Ahad, Allah Subhanahu wa Ta'ala." Geumeutar tangan Yahudi, pideueng rhot ateueh bumoe, geusambot pideueng lé Nabi, neubeudôh Nabi, neupeuduek pideueng bak takue Yahudi. Peue neukheun Nabi, "Bunoe katanyong bak lôn, inoe kutanyong bak kah." Imoe Yahudi nyan. Nyang keujeuet ureuëng watée ka talo hana su lé. Meunyoe gohlom blak talo lam keudè kupi tan soe peutaba ié lé. Hai peutalo, talo, peutalo bola, masulông meunan. Iseuôt lé Yahudi nyan, "Muhammad, tidak ada yang membantu diriku, Muhammad, kecuali engkau memaafkan kesalahanku, wahai Muhammad." Sifatnya Nabi. Geucok pideueng geujok pulang keu Yahudi, "Lôn peumeuáh kah, bék lé ka ulangi." Imat jaroe Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Itu sifat Nabi, maka tanyoe malam nyoe mesti belajar untuk memaafkan kesalahan orang la. Mak, belajar lam kebaikan baik, mak. Belajar memberikan senyuman walaupun hati belum ikhlas. Belajar memberi sedekah walaupun sedikit. Belajar untuk menghimbau, untuk menjenguk orang-orang walaupun hati masih tersakiti. Belajar. Maka Nabi Muhammad, mak, memaafkan kesalahan orang lain. Tanyoe pun mulai malam nyoe peumeuáh gobnyan, deungoe, mak. Teungku, kon hana geupeumeuáh, Teungku, sakét that, Teungku. Jih ngon lôn, Teungku. Awak ulée glé jih, Teungku. Ikaru ngon lakoe, icre hai bi woe u rumoh kupuwoe keunoe u rumoh lôn, Teungku. Hana bu kubi bu peue nyang lôn pajoh, ipajoh lé jih, Teungku. Jak keureuja dinah hana ngon ijak, honda sinyak lôn kujok kujak keureuja, Teungku. Minyeuk-minyeuk honda kuboh, sakét that, Teungku. Itinggai bak lôn honda lôn, icok bu lôn, ipajoh lakoe, lakoe lôn icok. Nyang keujeuet malam nyoe haba peuingat, mak, peusan lôn pada ini zaman, mak, banyak hantu beulaunya, mak. Nyan droeneuh, mak, besti-besti neuh bék that neuba u rumoh. Nan deungoe? Bék that neuba besti, ladôm na ureuëng inong euntak kana lakoe hana glah-glah ngon-ngon. Éh lé inoe, éh lé bak jih keudeh. Mak, bék neuba ngon u rumoh meunyo lakoe neuh mantong hi ureuëng. Kecuali lakoe ka lagèe hi manyét, meuapot-apot, nyan hana masalah. Bahaya jameun nyoe. Lôn peugah mantong. Nyang keujeuet mak meutuwah ureueng syik lôn, dikala tanyoe han tatem peumeu'ah gob dua boh efek neubi lé Allah. Efek pertama, tanyoe droe han tamong syurga walau ka na ikeue pintoe syurga. Efek nyang keudua, ureueng nyang hana tapeumeu'ah desya han glah bak apui nuraka. Toh contoh. Droeneuh keuneuk buka-buka syurga, keuneuk tamong syurga. Trok ureueng kôb jai likot, "Kak ni, neudong ilèe." "Soe kah?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn Laili." "Laili toh, Laili Pulo U." "Peue teuma ka peumeu'ah lôn ni, pakon?" "Iték kah lam blang lhèe boh kecur nyan." Artinya hana glah-glah, hana glah-glah. Meunyoe glah tapeumeu'ah desya ureueng la. Lôn boh contoh nak bagah ikab. Umi, suami droeneuh keuneuk beurangkat u Pekanbaru atawa ho Medan, neujak bak simpang Beriweuh na intat ék moto Pelangi. Lheueh geuseutôp moto neuba aneuk dua boh, si adék nyang ubit si kakak. Ayah krab ngon aneuk nyang ubit, trok ayah lam moto, aneuk nyang ubit iklik peue han. Klik. "Ayah. Ayah. Ayah bèk tem-tem nanya. Lôn ék ngon mak, mak tapi poh-poh lôn." Hai aneuk miet klik, pane mungken lagèe lôn klik man. Maka geukheun lé ayah bak supir, "Bang, neupreh siat jeuet, sigam ka iklik." Kheun supir, "Jeuet, treun julông binutôt rukok siat." Rab geutreun geukheun bak aneuk, "Adék, hana treb ayah jak 10 uroe. Eunteuk ka ayah woe, adék meugét-gét ngon kakak ngon mamak beuh." Muah geutuwah lagèe. Hai aneuk sayang that ka likiek bacut tuwah hai. Lheueh geutuwah aneuk geuék lam moto, tuwoe geutuwah si kakak ka iklik jih. "Ayah, adék geutuwah. Tanyoe hana eungkôt jahat ayah, kakak palak li ma ayah." Ai basa Indonesia teujeue ék lawét nyoe. Lôn kalon le mak-mak peugah haba basa Indonesia hana lam kamus idum. Idéh anak mama Urdu lagi makan, ya Allah, enak li, enak li, enak li. Enak li, pat tinggai Beriweuh ngon mubuet. Maka ayah aneuk ka iklik geukheun lom bak supir, "Bang, neupreh siat treuk jeuet." Jih si kakak ka iklik palak supir, peue ikheun, "Jadeh kajak peue han?" Jadeh bagah treun laju. Rab itreun lheueh geucom si kakak, blak geuék lam moto, ka iklik peurumoh. Maka mungken bak simpang Beriweuh lé keureuja, mungken ku. Ujong-ujong cok tai-tai aneuk-aneuk peurumoh woe u rumoh trok geujak Medan. Pakon han trok gohlom meuglah ngon ureueng ili? Begitu juga syurga. Tolong lepaskan kesalahan orang lain nyang na bak tanyoe, insya Allah mudah masuk syurga. Nyang keudua, ureueng nyang hana tapeumeu'ah han glah bak apui nuraka. Nyang keujeuet mak, desya geubagi dua. Ék mak deungoe mak, maksudnya malam nyoe lagèe nyoe tapeugah haba sampai habéh, ék deungoe. Ha, ka jeuet lagèe nyan, ék talawak lé nyoe. Ha. Taubat geubagi ada taubat desya besar, ada taubat desya kecil. Desya geubagi dua lom, na desya ngon Allah, na desya ngon manusia. Desya ngon Allah lhèe boh syarat taubat secara garis besar. Nyang pertama benci keu desya, nyang keudua menyesal ateueh desya, nyang keulhèe cita-cita tak kembali kepada desya. Beudôh malam manoe taubat, seumayang sunat taubat, beristighfar, mau di hadapan Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Lieng jaroe, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah, selaku suami bagi istri lôn, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn sebagai ayah bagi aneuk lôn, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn, desya lahé, desya baten nyang tersembunyi, ya Allah. Mata droeneuh bi memandang kekurangan orang lain, ya Allah, lidah tajam lôn keu gob, ya Allah, jaroe lôn cok ata gob, ya Allah. Neubuka pintoe tobat keu lôn, ya Allah, 45 umu lôn gohlom lôn turi droeneuh, ya Allah. 40 umu lôn gohlom na lôn bak majlis ilmu droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Meunyeusal lôn umu nyang droeneuh bi lôn sia-siakan, ya Allah. Lôn biarkan peurumoh lôn teubuka aurat, ya Allah. Lôn biarkan aneuk lôn hana lôn pantau, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn. Allah Maha nyang muda-muda, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe aneuk muda, ya Allah. Cukôp jai ka abéh péng keuchik paléh nyan meunang tantom sigoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Asai uroe Minggu tika kuak ba burông tujoh nyan, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Tetapi kadang-kadang mak desya tanyoe mak kon tamita keudroe, ya intat u rumoh. Ya Allah, kadang-kadang dosa nyan ka lôn peubuet, tapi ya intat, ya Allah. Ilôn pih watée ya intat, hanjeuet kutulak lé, ya Allah, hana jurus tulak, jurus tueng nyang na, ya Allah. Kadang-kadang sidroe-droe ijok wartoh mah kamoe limong mireumong sijuta ijok, ya Allah. Iwoe lumbôi nyoe trok lumbôi jih, ipapeng lom, ya Allah. Kadang-kadang hana kutueng, ya Allah, pintoe ilat, ya Allah, itiek kartu sikrek, ya Allah. Ya Allah, nyan ka lheueh baroesa nyoe karab lom, ya Allah, sang buleuen 11 ka meulahi lom, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Ilôn na bah laén, nong peumiké-miké ju. Pokoknya lakée amphon bak Allah, nan deungoe peue hana. Tapi dosa ngon manusia tidak semudah membalikkan telapak tangan. Tamah syarat nyang keupeuet saboh treuk putra, seutôt ureuëng nyang menyangkut dosa minta maaf. Na tacu ata gob jok pulang, na taupat gob, na takheun keu gob lakée bak bicara dosa upat khilaf pendapat dua droe pakar tasawuf, Imam Ghazali dan Syekh Hasanul Basri. Pendapat Imam Ghazali, dosa upat tanyoe ngon gob syarat taubat meusti tarumpok ureuëng nyang taupat, sebutkan asoe upat. Assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam. Kak, neupeumeu'ah lôn, Kak. Peue salah kah ngon lôn? Lôn seuréng that lôn upat-upat droeneuh, Kak. Peue kakheun keu lôn? Peugah. Meunoe, meunoe, meunoe lôn kheun keu droeneuh. Neupeumeu'ah lôn. Umi, ék neujeuet peugah? Tin seuôt beuseureuntak sigoe, ék neujeuet peugah? Kira-kira han teujeuet peugah watée lakée meu'ah, bék digeucak that neuhak cong rueng gob teuh uroe. Asai lewat ureuëng meu'oh hi meupeue neupeugah. Nyan mata ngon idong ngon babah sigoe cucu, cucong gob meunan. Mak, lam donya paleng mangat dua macam, pajoh pré ngon kheun keu gob. Buet meuupat hana payah mukadimah, mak, hana payah penghormatan sana sini jih. Bék enteuk meusapat mandum bina ibu PKK. Penghormatan lôn keu inong Pak Geuchik. Penghormatan lôn keu inong Ku Imum, sama-sama taupat inong Sekdes. Hana payah ku. Asai lewat ureuëng hana paih meutam tapeugah. Nyang keujeuet mak pendapat Ghazali, watée jak lakée meu'ah bak gob meusti sebut asoe u. Nyang keudua, pendapat Syekh Hasanul Basri geukayét. Dosa upat tanyoe ngon gob, meunyoe gohlom ipeutrok lé ureuëng teumpat taupat keu ureuëng nyang taupat. Lôn lôn upat droe bak gurée tanyoe Imum Syik. Imum Syik hana geupeutrok upat keu droeneuh. Óh lôn jak lakée meu'ah hana payah peugah asoe upat. Tapi meunyoe ka geupeutrok, teutap lagée phon meunoe. Nyang keujeuet mulai singoh, ka jeuet bloe saka-saka, 5-3 kilo ka jeuet jak. Lumpah tutong jak phon. Assalamualaikum, Kak Ti. Waalaikumsalam, Hendon. Peue na, Don? Kak Ti. Buklang kudeungoe dakwah. I teungku nyan bilai hana bahan laén lé kupeue kapeugah nyan. Lôn na kuupat kah, kapeumeu'ah lôn, peue kaupat. Tem teubiet ngon lakoe seupôt ngon honda jak u Meudrus sabe kukheun. Teungku u dua neucok honda, peue kakheun teungku u dua neucok honda peureuséh lagée ék cicak bandua na. Idroeneuh putéh lakoe neuh klon itam ijo bacut lom. Hai ék cicak putéh ulée itam uyueb. Nyang keu contoh, maka mak payah lakée nyang keujeuet umi ureuëng syak lôn nyang berbahagia, maafkan kesalahan orang lain. Maka yang baik itu yang mau minta maaf. Yang lebih baik yang mau memaafkan. Mulai malam nyoe sikrek bahasa lôn peugah bak droeneuh, ini yang dirasakan oleh ahlu sufi, maka orang baik itu tak pernah tersakiti walau disakiti. Meunyoe tanyoe meunan sakét até, teuki gob tanda tanyoe gohlom trok bak level ureuëng göt. Meunyoe meunan ureuëng syiek lôn nyang beureuya, padub boh keusimpulan kak? Nyang peurtama bunoe, bék zalimi bina. Nyang keudua, saat nyoe beujeuet keu ureuëng nyang peumeu'ah seusa. Nyang keulhèe, lahé Nabi Muhammad di teungoh-teungoh jahiliyah nyang peucah beulah. Jahiliyah udeb meukelompok-kelompok, meufirkah-firkah, meukabilah-kabilah. Nabi berdakwah dan terus berdakwah, tantangan rintangan dihadapi Nabi, tapi berhasil dakwah Nabi mempersatukan jahiliyah yang pecah belah, akhirnya mereka bersatu lam bingkai Islamiyah. Jahiliyah yang menyembah berhala Lata wal Uzza, berhasil dakwah Nabi mempersatukan mereka menyembah Tuhan yang satu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iktibar nyang tacok lé geutanyoe malam nyoe lewat peringatan Maulid Muhammad suri tauladan, sebagaimana lahir Nabi mempersatu umat, mari kita bersatu, tak boleh pecah belah. Nampak? "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bék paké-paké, bék dawa da. Lôn nak tanyong. Kemukiman peue? Beuriweueh. Tanyoe masyarakat keumukiman Beuriweueh ataupun nyang seulingkat deungon gampông, Masjid Baitul Ghafar nyoe na paké-paké sagoe nyoe? Hana. Dawa-dawa? Hana cit. Meuyeuh, insya Allah. Mak, paké ureuëng lhée boh faktor, harta, takhta, wanita, penyebab keuhancu. Nyang keujeuet bék that neukhém roh droe lam kawan. Harta, takhta, harta adoe ngon aduen cre-bre bak peurae warisan, beutôi bukon? Rumoh blah noe han göt ngon rumoh blah déh bak peutupat jeuneurop pageue, beutôi peue salah? Jeuneut rumoh nyoe ngon rumoh jih hana paih pakon, bak gara-gara rhot ié seurayueng paké dawa, na teujadi peue hana? Sidroe aduen leubeh lagak lampôh dibandeng ngon adoe, meudawa adoe ngon aduen. Meuseu cuntoh lampôh lagée nyoe panyang. Sikhan ukeue icok keu abang, sikhan u likot icok keu adoe. Ikomplain lé adoe, "Abang, droeneuh geupeusikula lé mak, na gaji PNS gaji 4 juta, 5 juta sibuleuen. Lôn hana peunah geupeusikula lé mak, adak meudeh, neubi lampôh nyang ikeue keu lôn, adak meuyum bacut na hasé leubeh keu lôn, neucok u likot lé droe nyang murah bacut." Kheun aduen, "Lagée abang atô cok. Meunoe pih jeuet si abang hana koh dua, taplah dua, ban dua teukeue likot meurumpok. Lagée kuatô ka tueng that haba." Palak adoe, "Ya Allah, bang meunan tutoh na, beuti droeneuh kon bang lôn donya akhirat. Palak bang ikah pih keu adoe lôn. Meunyoe nyan tutoh neuh bang, neutak tanda beuh, maté neuh bang han kujak, maté lôn bék neuwoe." Nan deungoe, "Ikée pih lagée kah," kheun bang. "Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bék kajak bak lôn, kiban tajak ka maté." Na keujadian peue hana? Rumoh tangga amburadur gara-gara hana péng, beutôi bukon? Oi, beutôi bukon? Peulom jameun nyoe ho lakoe-lakoe mi hana péng langkée hase nggu. Peurumoh tanyoe fashion ngop. Hai teubiet umur du, gaya. Tas samping pakai lip. Lip nyang jeuet lip murah-murah. Paleng ubit Maybelline. Nyang kelas tinggi bacut. Dak eu lakoe meulungkop-lungkop lam blang, ya Allah ya Karim. Gaya peurumoh udu ma, oh, tu, sang-sang lakoe Raffi Ahmad. Hai Mak Daud lakoe. Kong dua. Bèk fashion. Nyang keujeuet ho abang lôn, ancô rumoh tangga gara-gara uang bukan segala-galanya, hampir segala-galanya butuh. Riôh sabe riôh ngon peurumoh cukôp kayém. Na péng keu aweueh katan breueh lam tem. Aneuk teuh meuglang, peurumoh meuangén. Meunyoe tan sen, meunyoe tan péng lam kéh keunoe keudeh ulée reuneng, reuweueng bintéh ditamong angén. Meunyoe tan sen. Uroe nyoe lôn kalon mak, itanyoe uroe nyoe abéh péng bak ata hana peureu. Ijih neupeubeda dua boh. Yang dibutuhkan ngon yang diperlukan. Kita semua perlu, kita perlu mobil, kita perlu HP mewah, yang butuh mantong bèk yang perlu meukaran. Nyoe gara-gara bak peuseutôt ata perlu ancô keuhidupan ubena. Bak pitée beuna, asoe rumoh beuna, sofa beuna, mari sudut, Honda beu Nmax, hanjeuet Vario, hana sama ngon gob, maka teudong utang rata lungkiek nyoe bukon. Bak peuturot, hut. Hana peutalét donya nyoe habéh-habéh Teungku. Nyoe mak, ka na geukheun-kheun lé Teungku Mulyadi. Peuturot hawa nafsu, Teungku han habéh-habéh, peureuséng lagée tang meubileueng angka. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam sampoe 100, han putôh-putôh Teungku an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kuli, adak dibi jeuet keu mandong, lheueh nyan hai Teungku hawa laén lom. Yoh masa goh na gaji, adak dibi beujeuet keu guru, lheueh nyan hai Teungku hawa laén lom. Peuturot hawa nafsu. Nyoe bukon? Bèk talu that lôn hai. Lôn ka meunoe ka meutot-tot abah, tengok nyoe lagu meutot-tot abah meunan. Nyang keujeuet mak meutuwah, teungoh hawa moto nyoe, hawa keu moto jih, teungoh na HP nyoe, hawa keu HP jih, nyoe bukon? Yuri nang bak geuduek-duek peugah lé bak ayah, "Ayah, rumoh ka lheueh cèt gohlom lagak." Ayah bèk lé cèt jameun, cotun lah ayah. Saboh drom 3 juta. Rumoh ubé raya rab nam boh drom habéh. Tajak umrah ka trok. Ka lheueh cèt rumoh ka lagak, "Ayah, kulakèe lok rumah kita, Ayah, karena nggak ada kursi sofa ruang tamunya, Ayah." Ka ayah cok gaji nyoe ka kursi sofa. Padahai ayah keuneuk mita Kak Nova saboh treuk. Kana ruang tamu, kana kursi sofa, ayah, hana gèt rumoh tanyoe tanpa lemari sudut, almari ceupara nyang bengkok nyan. Kana almari ka tan asoe. Ayah, bloe asoe, ureueng jak u haji na geupeuwoe ciriek kuneng matôi bateue, itanyoe jak u meudu bloe ciriek putéh cèt kuneng. Artinya demi keuna terjerumus lam dau, bahaya, mak. Na lôn rumpok saboh matan hadis, meunyo salah na Imum Syik peutupat hadis nyoe bukon. Tafakkuru fid dunya hijabun 'anil akhirah, wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyil qalba. Memikirkan dunia tetap pandangan ke akhirat. Dikala hawa beuna donya, beuna pangkat, beuna jabatan, rumoh mewah, moto mewah, terhenti pandangan kita ke neraka. Hana deuh lé desya, hana deuh lé nyan hareuem, hana deuh lé nyan desya, karena pandangan kepada dunia. Han mustahil demi pangkat jabatan menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Hana deuh nyan desya, hana deuh nyan sogok, hana deuh nyan riba demi pangkat jabatan. Beutôi peue salah? Hana deuh lé desya akhirat. Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah. Tatem seumiké keu akhirat, "Ya Allah, lôn maté, ya Allah. Ada kehidupan sesudah kematian, ada bangkit tanggung jawab di hadapan-Mu, ya Rabb." Han roh mak 1000 rupiah péng gob teuingat, min aina? Dari pane 1000 geutanyong lé Allah pakon pandangan tanyoe keupada nanggroe akhi. Na muphom peue hana? Nyang peutama paké ureueng gara-gara, nyang keudua paké ureueng faktor jabatan. Piléh keuchik meureugam bosoh, piléh dewan meureugam bosoh, piléh gubernur paké, piléh bupati meukab, piléh presiden brat lom. Nyoe karab pemilu mak oh, lôn peuingat malam nyoe. Silahkan berpolitik mak, kita hidup di alam demokrasi. Kita punya hak menentukan isi hati. Tapi pesan lôn, tolong berpolitik yang sesuai dengan norma agama. Peue makna? Itanyoe politik, itanyoe lagèe tanyoe, igob lagèe gob. Muphom mi? Uroe nyoe karu para politisi bak paksa gob beulagèe tanyoe. Nyang pat boh u na. Aqua pih na dua boh mantong, sabab calon dua droe kali nyoe. Pidie Jaya dua droe calon, keudeh u Banda Aceh dua droe calon. Mak, droeneuh peundukung boh u, lôn peundukung Aqua. Droeneuh peundukung boh u, lôn aku. Lôn beudôh lôn peundukung Aqua, lôn kampanye bak boh u, sama-sama neupiléh Aqua, neutem piléh. Pakon hana piléh, droeneuh peundukung boh. Sebagaimana droeneuh ureueng boh u teuh kupakat ilôn Aqua hana tem, meunan sit gob teuh pakat idroeneuh hana tem, bèk beungèh neuh. Nyoe punca beungèh kalon nyoe mana kadang blah lôn ka peungkianat. Bèk neupaké lé kaseb, Teungku, kaseb. 30 thon bansa Aceh diudeb lé aneuk beudé. Geuhantam ngon tsunami lé Allah, kaseb. Oh, kaseb. Bèk neupaké lé, mak. Na hawa neukaru lam. Oi, na hawa. Nyoe kawasan nyoe ka kuasai po aneuk beudé, ya. Pulang meucok kayèe putéh. Hana ilôn manyak-manyak ubé nyoe lam tamtum saling lôn jak-jak keunoe. Ya, deungoe su beudé ku nguri-nguri, pha dia tuop lé po beudé. Até-até cong kayèe putéh peuduek lewat teuntara lam lampôh M16 peuduek. Ibalah lewat agam lah deh kayèe cok putéh ngon AK-47. Ibalah lé aneuk muda beuriweuh, tisiau. Pakon meunan Teungku, beudé ié pané musoh. Bèk neupaké-paké lé, nan deungoe mi. Oi, nan deungoe. Ah, meunyo meunan mak sambong syedara bèk peucah beu. Tanyoe meupolitik nyoe tamsé ureueng meukat. Maséng-maséng peulagot barang lam kidée droe, bèk peubrok barang lam kidée gob, nan deungoe. Peugah ju barang droe lagak, peugah nyoe bajèe cukôp lagak, nyoe ija-ija impor berkualitas, berkuantitas, silahkan. Tapi bèk peubrok barang lam kidée gob, nan deungoe peue hana? Ah, maka ureueng syiek lôn, tanyoe berpolitik bukan mencari lawan, tapi bersaing. Politik nyan saingan, bukan mencari musuh. Nan deungoe, menghancurkan musuh tanpa bermusuh. Muphom peue hana? Bèk paké-paké, nan deungoe umi. Droeneuh uroe ha, bismillah tawakkaltu, blub. Ho neucok, neucok neuh. Nan deungoe peue hana? Bèk neupaké mak. Hana rayeuk peukara piléh keuchik, hana rayeuk peukara piléh dewan, hana rayeuk peukara piléh bupati gubernur, yang kita khawatirkan apa? La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah tamong syeuruga ureuëng nyang memutuskan tali persaudaraan, han tamong syeuruga walau neuibadat. Walau neumeuratéb uroe malam, ka meuratéb 1000, ratéb 1 juta sajan. Boh meutabah putôh, sambông lé, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah. Itu menghu, teutap han tamong syeuruga meunyoe putôh taloe syedara. Jak haji tiep thon, umrah tiep buleuen, Arab iteubiet KTP Arab Saudi. Teutap han tamong syeuruga meunyoe putôh tali persaudara. Lôn peugah bukti nyata saboh. Deungoe. Na meukaran. Poh 11 ka, poh peuet tawoe. Poh 2 ka jeuet neujak. Na sidroe aneuëk muda ahli ibadah, buet aneuëk muda nyan tawaf-tawaf Ka'bah. Uroe tawaf Ka'bah, malam ikhatam Quran, uroe tawaf Ka'bah, malam ikhatam Quran. Cit nyan buet aneuëk muda nyan. Lôn tanyong bak droe, meunyoe nyan buet na gét peue han? Tapi na sidroe ureuëng kaya binéh kota Makkah, geuneuk teubiet u luwa kota dan sedikit bingkisan harta, méuh saboh reugam. Han geujeuet ba takot irampok. Maka geujak bak aneuëk muda nyan, "Wahai anak muda, lôn kalon gata teuga ibadat, lôn kalon gata taat. Nyoe harta lôn nyoe lôn titép bak gata siat, eunteuk lôn woe lôn cok." "Gét Abu, meunyoe neupeucaya keu lôn." Beurangkat po harta teubiet u luwa daerah, trok bak watée geuwoe. Watée geuwoe u Makkah, aneuëk muda nyang bunoe tawaf Ka'bah ka hana deuh lé. Susah gobnyan geuseutôt, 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 ternyata aneuëk muda itu sudah meuninggal. Watée meuninggai aneuëk muda nyan geubeudôh po harta geujak bak Malik bin Dinar. "Ya Malik, aneuëk muda nyang tawaf Ka'bah na ijak bak droen jak keubah harta lôn, pakon meunan tatanyong? Aneuëk muda nyan ka meuninggai." Seuôt Malik bin Dinar, "Bék gata gundah, bék gata geulisah. Beudôh gata sipeurlhée malam akhé, jak antara rukon Yamani ngon makam Ibrahim, di teungoh-teungoh itu teumpat kumpulnya roh-roh penghuni syurga." Beudôh dah beuliau nyan jak lam antara rukon Yamani ngon makam Ibrahim, geuseurulah, "Wahai Pulan bin Pulen," ka hék geugeuhôi sampoe rab suboh, hana deuh meusaboh roh. Geubeudôh geuwoe, "Ya Malik, hék lôn hôi-hôi han item deuh, beudôh gata jak keudeh bak mon beuruhut i nanggroe Yaman. Lam mon beuruhut teumpat kumpul roh asoe nuraka." Trok keudeh geuhôi treuk Pulan bin Pulen sigeuhôi wab aju deuh. Nyang beurokon watée ibadah ganteng gagah luar biasa, tapi malam nyan muka angoh peukat itam. Geutanyong lé abu po harta nyan, "Neuk, peujeuet gata lam nuraka? Bukankah dirimu orang beribadah? Bukankah dirimu orang tawaf Ka'bah?" Iseuôt lé aneuëk muda nyan, "Abu, lôn tamong nuraka, Abu, kon kareuna hana ibadat. Lôn tamong nuraka kon hana taat, tapi justru kareuna lalée bak lôn tawaf Ka'bah, lalée bak lôn ibadat, lalée bak lôn khatam Quran. Ada saudara kandungku di pelosok kampong, hantom pernah lôn jak jingeuk, hantom pernah lôn jak bak gobnyan, kon beungéh lôn, tapi lalée bak lôn ibadat, tuwoe lôn jak bak gobnyan, nyoe keuh seubab lôn tamong nuraka. Neuwoe u rumoh neuku harta droen iyup rinyueng lôn, neujak bak kakak lôn sampaikan permohonan maaf lôn bak kakak lôn." Nyang keuneuk peugah beuta, aneuëk muda nyoe ahli ibadah, imeupaké hana, hana ijak bak kakak jih kareuna lalée bak ibadat, tuwoe ijak bak kakak jeuet keu seubab tamong nuraka. Dum lalée lam ibadat, tuwoe ijak saweue syedara tamong nuraka. Peue lom tanyoe? Ibadah beu-ong paké leumboi sa. Nyang ka jeuet umi ureuëng syiek lôn malam nyoe lôn mohon 10 jaroe, bék lé paké-paké, bék lé dawa-dawa, nan deungoe umi. Nyang ka ka keuh ka, nyang goh bék lé, bék lé na deundam-deundam. Bék meuté that udeb teuh keu lé gob bék bagah that beungéh. Teungku iteunak lôn. Alah hai nyang paléh kureueng aja. Neugusuk dada neukheun bak jih sikrek, "Ya Allah, makasih beuh, untông na kah kheun paléh, deh meukuteupue tan droe kupaléh." Nyan jih pikeran nyoe pungo peue kon sidang nyoe. Meunan, mak, na pengen droeneuh mak beugét akai? Lôn bi metode neupraktek meulalu singoh. Lam 3 minggu padub uroe, mak? Soe peugah sikureueng? Tu? Neupeugét akai 2 uroe mantong, Senin Selasa. Neutuléh bak kalender, Senin Selasa hari baik budi. Rabu, Hameh, Jumat, Sabtu, Minggu nyan uroe meupaké. Uroe Senin iteunak lé gob meukupôi-kupôi, ikheun peue-peue teusuk rukung geuron, peue neukheun sikrek neusuk dada. Han kubalah uroe nyoe, uroe gét akai. Hana peue kakheun, hana kubalah, dak kapoh han kubalah. Singoh Lasa iteunak lom, hana kubalah uroe gét akai, tapi kapai singoh beungoh Rabu. Uroe Rabu ban beungoh bu hana payoh, Neujak seutôt ureuëng teunak baroe lé. Trok keudeh neumeugui-gui, neupakè, neutumbok-tumbok muka keumong, cok uroe glah neupiôh, neuwoe u rumoh, lé manoe-manoe nyoe inoe ka ijo. Ôk lagèe keu sarimi maté kompor. Neuduek neureunungkan, "Ya Allah, seumangat teunang udeb keu udeb baroe dua uroe, uroe gèt akai, ngon uroe nyoe siuroe, uroe brôk akai." Leubeh teunang taudeb uroe gèt, na ikheun hana ikheun, yo wes biasa mantong. Nyang keujeuet peusan lôn malam nyoe, belajar selangkah demi selangkah, perbaiki diri agar menjadi orang baik. Paham? Muphom mak? Muphom? Ureuëng syik lôn jamaah nyang dimuliakan Allah. Padum boh ka mak? Nyang peurtama bunoe bèk zalimi bina. Nyang keudua beujeuet keu ureuëng nyang peumeu'ah seusa. Nyang keulhèe bèk peucah beulah. Bersatulah, kenapa? Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum. Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bèk paké-paké, bèk dawa da. Umi, na neumulod baroesa mi? Ka lheueh mulod? Na baroesa mulod meuseujid, ah. Ha, pajan mulod ureuëng droe mandum, mak? Beuka. Mulod mak harus dipondasikan dengan sebuah keikhlasan. Mak, teuh neumulod na ikhlas nyoe? Saboh cong na. Mak, meunyoe ikhlas lôn tanyong, soe le neusiem aneuk potong ngon aneuk gampông? Aneuk gampông. Nyan manok potong kon hanjeuet sie, jeuet. Bèk neusie-sie sagai manok mirah. Takot-takot lôn meunyoe hana paih ureuëng tagun ngon silop Swallow mangat kab silop Swallow. Alèh nyan neuboh lam hidang nyang lagak-lagak. Lagèe muloh iku hana payah boh keunan ré, manok taku hana payah boh keunan ré, asoe fa, asoe dada geuboh. Nyoe teuta lam hidang, ya Allah ya Karim, teumeujeuet-jeuet takue panyang. Ilôn na lôn meudike-meudike jameun mak, teumpat merasakan hal nyan. Cukôp seumangat meudike kamoe, meukupôi-kupôi meudike, lheueh meudike geubagi bu lé ureuëng bagi. Ilôn lôn pike mak pha manok teureundang. Paih lôn khab ka bak rhue. Lôn pike ilôn kok sie dikecak, rupa jih ka boh halia dicang. Ka jeuet mak peuteubiet mulod beugét-gét. Mulod bèk kareuna hana mangat. Uma hana kumulod hana mangat, lôn peurumoh pageuchik. Hana mulod hana meu'oh lôn inong keu imum, bèk. Lillah, karena Allah, karena cinta Nabi. Nyang keudua, bak mulod bèk na perbuatan haram. Toh perbuatan haram bak mulod, bèk meuadok-adok inong ngon a. Toh lom perbuatan haram bak mulod, bèk na bak mulod buet nyang paleng hareuem, meninggalkan solat. Nyoe lôn kalon rata meulasah mulai uroe gotong royong phon seumangat. Pih leuho tan cit. Uroe mulod peunguman, panitia mulod, masyarakat, tokoh, tolong teubiet u meuseujid tapreh jamé. Nyang keuchik lagèe bajèe keuchik, tuha peuet lagèe bajèe tuha peuet, lagèe mucop nyan, aneuk muda mandum bajèe seragam, mandum kompak teubiet. Nyang rhah pingan, rhah pingan, nyang dong bak pran, dong bak pran, nyang hidang ié, hidang ié, nyang preh jamé, preh jamé. Seumangat, seumangat. Tapi begitu masuknya waktu salat, meuhi keuadaan buram bacut. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na sakét pruet. Kheun bak ketua pemuda, "Pak, luweue kutoe, awak hantom luweue lé." Hana gisa lé. Gisa lé jamaah sigoe, ka lheueh seumayang nyan. Hai, bak keudè duek keudroe. Tapi nyang lôn peugah inoe kon keu masjidan Baitul Ghafur kon. Masjid-masjid laén. Ha, masjid inoe saban cit macam nyan. Uroe nyoe sibok tapeugah gob peuhanco agama, beutôi bukon? Sibok tapeugah kafir menghancurkan Islam, sibok tapeugah Ahok meremehkan Islam. Tapi kenapa kita ndak sadar, ternyata hari ini yang menghancur Islam, orang Islam itu sendiri. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tiang agama, nyang seumbahyang peudong agama, nyang hana seumbahyang peureuloh agama. Sama deungon nyang peureuloh agama uroe nyoe ureuëng hana seumbah, óh tapareksa, tukang peureuloh agama na i rumoh tanyoe, hana jeulamé tajok jeulamé, tapeukawen, tasie leumo-leumo, malam taéh lom ngon ureuëng tan seumbahyang. Na peue hana? Bèk yo seuôt meuturi lakoe tan. Teungku tanyong bacut, ah, peue? Na lôn deungoe surah po. Geupeugah lakoe hana seumbahyang geutanyoe ngon bui, ah. Ah. Man teungku lôn hai kuéh lé ngon lakoe nyan, hanjeuet mak. Wajéb taát keu lakoe walau lakoe. Ya Allah, tajam that abah geuh. Adak bui-bui lakoe. Pajan lom keuneuk um-um bui nyan, um laju. Saléh pih hana payah samak, kon bui lagèe. Lakoe hana seumayang hana urusan ngon peurumoh, lakoe hana puasa hana urusan ngon peurumoh, tapi peurumoh hana seumayang meurusan ngon lakoe. Nan deungoe umi, wajéb taát keu lakoe walau lakoe maksiet. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq, hanjeuet taát keu makhluk bak buet maksiet keu Allah. Lakoe peuleuet manok ipakat droen hanjeuet jak, lakoe meujudi ipakat droen hanjeuet jak, tapi taát keu lakoe meujudi jeuet. Taát keu lakoe maksiet boleh, hanjeuet taát bak maksiet lakoe. Nan deungoe umi? Oi, nan deungoe? Ha, ka jeuet mak meutuwah ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Cukôp beu-o ureuëng seumayang, hai cukôp rayeuk fadilah seumayang. Umi nan seumayang mi? Nah, rukon seumayang padum boh? Lhée. Nyang phon u. Wujud, meutuwah wujud, wujud, mubuet, mubuet, mubuet ju. Seumayang leuhô empat rakaat, salat asar empat rakaat, empat tambah empat deula. Allah buka syurga lapan. Hebat tidak? Hebat. Salat maghrib tiga, salat isya empat, lhée tambah peuet tu. Allah tôb neuraka tujoh. Seumayang suboh dua, rakaat pertama Allah peuampon desya malam, rakaat kedua Allah peuampon desya uroe. Nah, hayeue peue hana? Nyang keujeuet mak meutuwah bék beu-o-beu-o seumayang. Dubna dekat tanyoe ngon Allah, dubnan keuh Allah dekat deungon geuta. Ha, boh neu-eu Teungku Saidul ju lé that. Ha, nyang na kira-kira droe teungoh hamil, boleh ngieng-ngieng keunan. Ha, lôn nak jeuet ié lah, nak. Trép bacut, kana geupeuruhueng u beu paih silang. Hana ruhueng sampéng meutapuek-puek na pane ék. Pane ék. Buka lé ék deungoe dah. Mak ureuëng syik lôn jamaah nyang dimuliakan Allah. Ho ka trok tanyoe mak lôn peugah, ya? Ho ka trok mak? Bék beu-o-beu-o seumbah. Dubna dekat ngon Allah, dubnan Allah dekat ngon tanyoe. Kita berjalan menuju Allah, Allah lari menghadap kita. Maka tolong introspeksi diri, ya Allah, pakon rezeki lôn hana beuraka? Ya Allah, pakon lôn meukat na, lagot na, péng han sép saho? Jawabannya kita tidak salat. Maka perbaikilah salatmu, insya Allah hidupmu akan mulia. Amin. Peugöt akai ngon seumayang, bék beu-o that seumayang. Uroe nyoe lôn kalon ureuëng bak seumayang siribée alasan. Pakon bang hana tem seumayang, sibok. Pane teungku, kuwoe blang, kubalek lom, luweue kuto, kuthab, oh, kok manoe-manoe eunteuk sigoe ju eunteuk. Nyoe lakée meu'ah, lakée meu'ah, ureuëng inong biasa nyang keulompok-keulompok seumula. Nyan seumayang asa teutap maghrib. Alah-alang bijéh dua aneuk treuk. Ka pula aju keudeh. Poh 6 geuteungoh, geutreun lam lueng. Lam lueng beulah minét. Bak gua tek, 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 ibang maghrib, trok rumoh. Nyoe bukon. Ha, jujur, meutuwah rak, meutuwah rak. Oh, aju. Ya agam-agam alasan sibok iglé. Nyoe bukon. Alasan sibok sabe. Alasan sibok diglé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, paki abu. Ah, ureuëng agam. Ureuëng inong peue alasan? Alasan dilôn meuhé. Alasan dilôn meulahé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang, ka lalée, ka lalée. Hana lé rasa malée. Lom. Ha, tik nyan preh droeneuh. Alasan bah siat teuk teungoh lalée lampôh reuteuek. Alasan bah siat teuk teungoh lalée lampôh reuteuek, preh jabatan beuôk teuk dang-dang diwoe aneuk. Preh jabatan beuôk teuk dang-dang diwoe aneuk. Pyar ki kashti mein hai. Nyan lom. Nampak po. Nyang gobnyan yue, ilôn lagèe jih ku. Nyang keujeuet mak ureueng syiek lôn bèk beu-o seumayang nan deungoe umi, kakak-kakak lôn seumayang, abang lôn walaupun buet mantong jeuheut, walau mantong maén bola lôn puntông, walau mantong peuleuet manok, walau mantong weng bakong, seumayang aju. Mantong ku baki hana upu. Seumayang, seumayang aju, pi bakong, pi bakong aju. Seumayang, seumayang aju, ceumeucu, ceumeucu aju. Maknanya bagi peumula, ureueng ban-ban. Kon bermakna jeuet seumayang jeuet ceumeucu, han jeuet dang-dang ék keubah ceumeucu. Nan deungoe peue hana? Oh, ka ureueng syiek lôn nyang berbahagia. Itu maksiat yang paling besar di tempat maulid gara-gara tidak melakukan. Nyang keulhèe, bèk na bak maulid, na keuh, ata hareuem. Toh ata hareuem, bèk tamulod ngon manok cu. Bèk mulod i Kudrang, gadôh manok leupah tutong. Ya, nangko. Hati-hati ya. Ya, na deungoe. Alèh nyan bèk mulod ngon péng meunang bak chip. Bèk mulod ngon péng butôh slot. Bèk mulod ngon péng leupie, neutagun han masak. Bak leupie. Bèk neumulod ngon péng riba. Nyoe riba itamong lam gampông uroe nyoe, nyoe lôn mohon bak tokoh-tokoh Briweuh. Neutulông bentuk satu kanun untuk menolak keras bank keliling rentenir dan simpan pinjam yang unsur riba. Nyang mutang 1 juta, bayeue 1 juta 100, mutang 1 juta, bayeue 1 juta 200, nyan riba cupo. Oi, riba. Meunyoe i Pidie Jaya, lôn kalon wét-wét awaknyan ngon Honda Revo itam. Na BL keue tam BL likot. Kira-kira sagoe Briweuh na itamong peue hana? Hana. Na neucok. Nyan nyang hana cok, nyang hana cok, nyang na cok na. Hana. Ah, hana itamong. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Beureukat maulid, ya Allah. Meunyoe geupeungeut lôn, ya Allah. Bak geuduek nyan bèk jeuet geubeudôh lé, ya Allah. Lagèe teuk na neucok peue hana? Oh, sibak inong. La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasul ureueng pajoh riba, muwakilnya riba, syahidah, saksinya riba, wa kitabah, tukang tuléh-tuléh bak riba. Ureueng intat, ureueng cok, saksi, tukang tuléh, saban keunong laknat bak Rasul. Kita mengharap lewat khanduri maulid syafaat yang kita dapatkan dari Nabi, malah laknat Nabi kita dapatkan. Kenapa? Karena kita bermain dengan riba. Nyoe lôn mohon tokoh masyarakat neupeugöt kanun, tuléh bak pamflet beuraya, "Kami masyarakat kemukiman Briweuh menolak keras bank keliling rentenir. Apabila ka tamong lam gampông, siap kamoe hantam." Deujeuet. Pius. Keuneuk peugöt di Pak Geuchik hana meu'oh ngon rakyat. Nyang keujeuet huköm Allah hana idang bak pike hana meu'oh, hana meu'oh. Padahai lam UUPA ada hak khusus buat Aceh untuk membikin syariat sendiri di bumi Serambi Mekah. Teuma gara-gara peutimang hana meu'oh. Nyang keujeuet teungku meunyoe hana meu'oh sapeue hampai. Peureudèe trieng likot moh han teujeuet cah pakon hana meu'oh ngon ceurapée. Ôk han teujeuet koh hana meu'oh ngon gutée. Hana koh-koh ôk sayang gutée. Takot lakée meu'ah, wahai gutée terhormat. Lakée meu'ah koh-koh ôk. Nyang teungku meutuah, nyang keujeuet ureueng syiek lôn nyang berbahagia, Islam pada akhir zaman dak ada lagi kekuatan.